Inggih ide dani sareng sami sadur ngawit titiang matur lugrayang titiang ngaturang penganjali umat. Om Swastiastu. Ide dani sareng sami ringgal hai puniki titiang jeung ngaturang satwa Bali sane mamurde Sang Prabu Aji Saka. Kocap wenten kanikayang jagat sane kalintang becik pisan asri pekantenannya nih jagate punika kuastanen jagat Majeti. Nah jagat Majeti puniki iwakti kaluhane tan presiden untuk ngaturang ya tanahane napa linggah-linggah kadongane ya nangen pertanian iwaktu becik pisan. Nanging jatmane duk punika ring Majeti iwakti tamet nenten presiden ngareanin pertanian punika. Napi malih ini kaweruhan sekadi agama, aksara, sastra lan budaya nenten pisan wenten kauningin antuk jatmane irika. Nam larapan kita ide yang para Mekawi pas wecan ide taris ide ngerip ke jatme sane diwakti pradnyan jatmane punika mapus pate uting parab Sang Aji Saka. Kemawinan Sang Aji Saka puniki wenten nganikayan mawit saking negeri Jabuarse utawi inia saking suku Saka. Mawinan kewastanen baik keparaben Sang Aji Saka. Maka wentenan Sang Aji Saka dinten kanikayang saking alit kanikayang disampuni ide Sang Aji Saka dhuwur ide meduwe keris sane kalintang sakti turmaning meduwe parkan kekalih sane muaste idore lan sambade. Nika kasuwen-suwen ngeraine ide Sang Aji Saka laris ngicenin pepelajahan utawi kaweruhan ini kuentenan pertanian ring jagat Majeti punika. Mapan suweni ide ngicen ini kuentenan pertanian jatmane utawi panjake rike sayan suwe sayan dua ini kuentenan pertanian punika ngantos gemuh landoh loh jinawi jagate punika asing tinanur sarwa nadi asing tinuku sarwa murah sapunika kuentenan jagate ring Majeti duke punika. Nah sampukan asa punika kuentenane ide Sang Aji Saka raris mekayon ngelimakang kawruhan idani icenin pepelajahan indi aksara agama sastra lan budaya ring parjanane ring Majeti punika. Kasuwen-suwen ide irika raris pradnyan panjak idani irika santukan sampun pradnyan raris kayon idani jaga ngelimakang pepelajane punika ring sewang negara utawi ring durung negara ide mekayon jaga margi ngelintangin segara ngantos ring medang kemulan. Sadurunge memargi ide Sang Aji Saka nganike ring parakanipuni sane kekalih idore lan sambade. Udah bapa dore lan sambade anijani jagat Majeti ini sebuah pada pradnyan gelah lakar ngelimakang pemargi kemedang kemulan anijani ini ada keris sakti bapa dore ane ngemit dini di Majeti. Nah bapa sambade lakar ajak bapa kemedang kemulan sapunika pengandikan ide Sang Aji Saka. Duaning sang kalih parkanidane wantah satya ide raris sumanggup ngemit utai ngebag keris punika. Duaning asapunika ide Sang Aji Saka
kai ring antuk parakan isambada raris munggah ring perahu ni makin ngentasin segara yang dije keadaan sampun deket niki sampun rauh perahu ni desang aji sake saged sesampune do mangin dari sunar kacinga antuk desang aji sake sunare punika harus keruruh sesampune keruruh saya nampak sunare punika wantah mawet saking sisin segarani rada kerorah malih sesampun napak eri-eri sunare punika wantah sunare punika wenten ring sajeroning pondok iri ke raris ide sang aji sake kairing antuk isambada merarian ring pondok ini sesampune merarian ring pondok punika ngranjing ide sang aji sake lan dumade ring pondok punika ide manggihin jat melingsir sareng kalih tuan yang sapunika ide sang aji sake raris metaken ring jat mane lingsir maka kalih sira parabne ring desa napi wastane tur maning sira sane ngewawe jagate iriki ini sane takenan ide sang aji sake sesampune katurek sae sanake sane lingsir maka kalih punika wantah ide sang pandita tur maning sang pandita punika ngani kayang genai punika wantah kewawa anduk sang Prabu sang yang wasta Prabu Dewata Cengker sapunika pengenikan anak kelingsir tur maning anak kelingsir punika mangkin riseda mangkin pikobat napi pikobat anak kelingsir punika utawi sang pandita punika ngeni kayang pikobat idane wanta ide boleh giliran ngaturang caru sane medaging rayunan ulam jatmo asiki utaya adiri sesanganan wowohan miwah sane lianan sane miko beten pisan santukan carune punika medaging ulam jatme adiri santukan ide sang padita nenten Madya Putra wantah bekung nike sane miko betin raris santukan asap pun nike pikobat sang pandita ide sang aji sake raris merembug sarang sang pandita turmaning ring rembugan punika ide sang aji sake kayun dados ulam caru jatmu adiri airi ke raris ledang pekayunan sang pandita sesampune asapunika kawentenane benjang semeng ni sang pandita memargi ngaturang caru punika ke puri medang kemulan kairing antuk panjak idani iwah sang aji sake nika sesampune ngantos sering medang kemulan yang kudang raina kadan pemargine kepanggihin dari sing puri ide sang Prabu Dewata Cengker ledang pisan ide ngaksi sepengaruh ide sang pandita udoh sang pandita marjani gelah ledang pesan pekayunan gelah nepukin aturan sang pandita merupa caru subes sing idang nahan kena lakar nadah carun sang pandita sapunika sang Prabu Dewata Cengker tuan yang sapunika nah kene nyenjani sang pandita apa katunas sang pandita sekonen gelah nada carun sang pandita apa ketunas tekenang gelah kita masih parak-parakan sang pandita apa ane katunas kapinang gelah orang ane jani iri ke ada sang aji sake matur ingih ratu sang Prabu yang dados tunas titiang nunas tanah sang Prabu ni alumbengan udang tiange puniki iri ke raris kedek ngakak sang Prabu Dewata Cengker wah aduh cening anam amun todogen tagih idewani sing tadi ngide dang aetar apang ada angan mertiwi apang ada angan pertanian
Sapunika Prabu Dewata Cengker lamun kita gelah tusing idang subenahane lakar nadah caron di sang pandita ane jani ngalen lus udengi sikut tanah gelahe sapunika Prabu Dewata Cengker rari yukti sang Aji Saka ngelesang udang nenge utai destar nenge sikuter aris tanah ne alumengan udang nenge wau kasikut lipetan udangnya malih melipat ngandas ngelumbang-lumbang tur ketambakin nanti sang Prabu Dewata Cengker ten bersidayang ngantos ke sisin pasih sesampai ngantos ring sisin pasih gulungan udangnya punika raris Dewata Cengker raris ke gulung tur keentungan ring pasih utawi ring segarane sesampun ngantos ring segarane sede raris Prabu Dewata Cengker sesampun sede Prabu Dewata Cengker iri ke Mas Riya pada jatmane ring medang kemulan ngeni kayang mumu angkara murkani sampun metilar saking jagate duaning asapunika panyake ring medang kemulan nunas paung ring ide sang Aji Saka mangde kayun madeg nate ring medang kemulan duaning sampun sapunika pituduh para panyake ring medang kemulan kayun dados ide dados Maharaja utai Prabu ring medang kemulan sesampune dados Maharaja keinginan daris sang Aji Saka iling ring pusaka nidane sane kebakte antuk utawi kakemet antuk idore irike sang Aji Saka ngeni kayang parkanidane isambada mana ngambil kerisik punika talari sambada gelis matilar ngeruruh kerisik ring majiti sesampun ngantos irike ketunas kerisik punika ring idore nang idore nenten ngaturin santukan judi astenipun pasemeton nanging wenten titah ide sang Aji Saka ngeni kayang sedurunge mangargi udah cening dore yan sing bapa buen pida ngalih kerisik nenenan de pesan banget sapunika duaning satyan idore lan satyan isambada ring pengenikan sang Prabu Aji Saka rada makekalih masyat santukan pada peranyan pada sakti tur peranyan pada masyat tur maning makekalih padem duaning makekalih padem kapireng antuk ide jang sang Aji Saka keinginan daris ide sang Aji Saka kangen ring parkanidani sane sayang subakti ring ide mangde ide setata eling ring kewentenane punika irike raris sang Aji Saka maswara hana carake gade mangabesala pada jayanya tegasnya nih wenten parekan kekalih sami-sami nampi nyuwun surat sane medaging titah saking ide sang Prabu Aji Saka nanging makekalih padem anduk sami-sami pagahipun ring pengandikan ide sang Prabu Aji Saka inggih ide dan sareng sami wantah sapunika satu Bali sane presida aturang dijang menawi irang langkung tidak nunas gungrene pengampura kedurung pamit lugrayan titiang aturang para mesanti Om Santi Santi Santi